Don't be scared. I've done this before. Show me your teeth. Don't be scared. I've done this before. Show me your teeth. Show me your teeth. El humo en un hilo ondulado y yo al helado pienso en futuro y sube el humo como que bailando y yo ideando. Uno acá planificando y el momento se le pasa. Nada esperas si te atrasas. Más dicen en las dimensiones de nuestro ser. Y pienso en futuro. Quiere que me compre unos aretes que combinen con esto.
Ey, me la morra la cama y eso está muy sencillo. Déjale su pedo. Pero ya te fijaste de la que están viendo a mí. ¿Eso le combina? No sé. ¿Pero para qué los compras si no te gusta? Ay, pues mi mamá y su rollo quiere que me transforme. ¿Qué pedo? Pero no, porque así como mamá te va a hacer que te cambies mucho el entorno. Pues sí, pero va a estar toda la familia y no quiere que vaya con mis Converse y mi ropa reggae, ya sabes, como de mi mamá, y pues, muy importante. Pues ponle que sí, pero qué pedo, tú tienes muy tu persona, ya no puedes. Vas a andar haciendo caso a todo mundo, que no te da miedo ser como eres. Obviamente no me va a cambiar, pero tengo que ir bien. Pues sí, pero va a ser bien por seguir ese rol. No vas a andar a gusto, que pedo, no puedes. No te tiene que dar miedo ser quien eres, porque no sé, al final del día es lo único que te separa del mundo. Te dice con permiso, ¿eh? Sí, perro, ¿qué pedo traes? Oye, no le dices nada por dejar entrar a ese tipo de gente a la tienda. ¿Haz como pendeja? Mija, ¿te puedes retirar, por favor? Qué vergüenza que hables así. No, mi amor, vergüenza es que te cachen robando. Y por cierto, estúpida, en vez de estar como mosca sobre mis hombros, fíjate quién, mi amiga la buchona, que puso una etiqueta con todo y abrirse su bolsa. ¿Cuánto va a ser?